صباح الخير. أنا دكتورة مها حمدي، أستاذ الميديكال مايكروبيولوجي اند إميونولوجي في كلية الطب جامعة عين شمس، ورئيس القسم في كلية الطب بالجامعة الحديثة. برحب بيكم في أول محاضراتي معاكم وفي أول سنة ليكم في كلية الطب، وبتمنى لكم سنة موفقة وسعيدة. الترم الأولاني احنا خدنا فيه النورمال ستراكشر اند فانكشن مع باقي الأقسام، وهنبدأ في السيمستر ده نتكلم على الابنورماليتيز ونتكلم في الميديكال مايكروبيولوجي اند اميونولوجي. طبعا انتوا خدتوا جزء كمقدمة عن المايكرو اورجانيزمز، وعرفنا يعني ايه بكتيريا ويعني ايه فيروس ويعني ايه فنجس وازاي ان هم ممكن يعملوا infectious disease. المحاضرة دي والمحاضرة اللي جاية هنتكلم على حاجة اسمها health care associated infection and standard precautions. هنعرف ازاي بنعمل infection prevention and control علشان نمنع الانفكشنز اللي ممكن تقدر تحصل في المستشفيات. عايزاكم تاخدوا نص دقيقة تبصوا فيها على الصورتين اللي موجودين في السلايد وتقولوا لي ايه الفرق بين الصورتين وايه الفكرة اللي جت في بالكم لما شفتوا الصورة اللي فوق اللي مكتوب عليها healthy والصورة اللي تحت اللي مكتوب عليها cirrhosis. Exactly. This is the healthy liver. ده شكله الجروس بيكتشر بتاعته، وده السيروتيك ليفر. طبعا تفاصيل ازاي بيحصل السيروزس والمشاكل بتاعته مش ده اللي انا عايزه اتكلم فيه النهارده، لكن عايزاكم تفتكروا كده اهم اسباب الليفر سيروزس اللي بتحصل ايه. البلاد بورن باثوجينز، الهيباتيتس بي، هيباتيتس سي and AIDS. Unfortunately البلاد بورن باثوجينز دي من الحاجات اللي احنا كلنا كهيلث كير بروفايدرز معرضين ليها occupationally، يعني في مجال عملنا بنتعرض لهذه الميكروبات اللي هي بتعمل liver cirrhosis على اللونج ران. وunfortunately إذا كان عندنا تطعيم للهيباتيتس بي فإحنا ما عندناش تطعيم للهيباتيتس سي وما عندناش تطعيم للإيدز، ودي حاجات ليها مشاكل long term sequelae اللي هي ممكن تنتهي بليفر سيل فيلير وممكن تنتهي بكانسر ليفر، ومفيش قدامنا حل to prevent الانفكشن بيها إلا إن احنا نلتزم بإجراءات مكافحة العدوى اللي standard precautions of infection control. عشان كده ده موضوع في غاية الأهمية. By the end of the lecture you will be able to define healthcare associated infection, explain reservoir and predisposing factors for healthcare associated infection. الحقيقة الجزء ده هيبقى directed self-learning، هتراجع محاضرات الهوست مايكروب relationship علشان تفتكروا. بعد كده عايزين to outline infection control strategies, apply hand hygiene properly in selected situations, and perform respiratory hygiene and cough etiquette properly. What is the definition of healthcare associated infections? Healthcare associated are infections that are transmitted during receiving treatment at any healthcare facility, but were not present nor incubated on hospital admission. يعني إيه؟ يعني عيان دخل المستشفى لتقديم خدمة طبية أيا كان نوعها، ما كانش عنده infectious disease ولا كان في الانكيوبيشن بيريد بتاعة الانفكشوس ديسيز وظهرت عليه أعراض معدية، أعراض مرض معدي infection بعد دخوله المستشفى على الأقل ب 48 ساعة. تمام؟ الانفكشنز دي بعد الهوسبيتال ادميشن ب 48 ساعة لكن even ممكن تظهر after discharge، يعني ممكن العيان يكاتش الانفكشن في المستشفى وما تظهرش عليه الأعراض، وبعد الهوسبيتال discharge يرجع بيتهم وتظهر عليه الأعراض خارج المستشفى.
أشهر مثالين السيرجيكال سايت انفكشن لمدة 30 يوم من إجراء العملية الجراحية ممكن يحصل عدوى، وتبقى عدوى الموضع الجراحي دي health care associated as long as إن العيان عمل كل إجراءاته في المستشفى، وبعد ما خرج من المستشفى عمل كل إجراءات الغيار على الجرح في العيادة الخارجية بتاعة المستشفى بستاف المستشفى والسبرايز بتاعة المستشفى. في الحالة دي لو حصل surgical site infection بيعتبر health care associated، وبنتابعه لمدة 30 يوم من خروجه من 30 يوم من إجراء العملية الجراحية حتى لو كان قاعد بره المستشفى. عندنا مثال تاني الحقيقة كمان اللي هو ممكن يقعد up to 1 year لو أنا مركب للعيان ديفايس. عيانين العظم اللي بيخرجوا مركبين شرايح ومسامير ومغيرين مفاصل والحاجات دي كلها ممكن up to 1 year لو حصل infection يبقى health care associated بنفس الشروط إنه كل الإجراءات والمستلزمات والستاف والحاجات اللي اتعملت في هذا المريض تكون حصلت في المستشفى. طيب ايه انواع الهيلث كير associated infections؟ ممكن الانفكشنز تبقى device related or not. device related يعني ايه؟ يعني مركبة للعيان تركيبة تداخلية، يعني مركبة له central line يقوم يحصل عليه infection blood stream infection related للcentral line، يعني مركبة له peripheral catheter يقوم يحصل برضو منها infection، يعني مركبة له urinary catheter يحصل urinary tract infection device related، يعني حطوا على ventilator ودي سمعناها كتير قوي الفنتليتر والفنتليتر associated pneumonia في الإيرا طبعا بتاعة الكوفيد، يبقى الديفايس related ممكن تبقى زي الفنتليتر associated pneumonia، السنترال لاين associated bloodstream infection، catheter related urinary tract infection، وممكن infections not device related زي العيان يجيله upper respiratory tract infection، يجيله lower respiratory tract infection، يجيله bloodstream infection، يجيله surgical site infections. كل دي حاجات بتحصل من غير ما يبقى العيان مركب تركيبات داخلية، وطبعا البلاد بورن باثوجينز اللي هي ممكن even تظهر بعد شهور من الهوسبيتال ادميشن وديسشارج زي ما قلنا في أول صورة. وجاستروintestinal انفكشن أو الفود بويزنينج كمان ممكن يحصل لا قدر الله جوه المستشفى لو ما فيش ضوابط لإجراءات مكافحة العدوى. تعالوا نشوف what are the most frequent sites of healthcare associated infections. Healthcare-associated infections, or HAIs, are infections you may get in a healthcare facility while you are receiving treatment for a different condition. Bacteria such as methicillin-resistant Staphylococcus aureus, also known as MRSA, Enterococcus species, and Clostridium difficile, or C. diff, are frequently the cause of healthcare-associated infections. These infections are a major cause of death around the world. One of the most common ways these bacteria get passed from person to person is through lack of proper hand hygiene. When people don't clean their hands, they can transfer microbes from one patient to another, or from one part of the body to another on the same patient. There are 4 common types of healthcare-associated infections. A surgical wound infection can result when bacteria get into your incision and spread through your tissues, leading to infection. A urinary tract infection can occur when you have a catheter in your bladder, which is a tube used to drain your urine. Bacteria can enter your urinary system on the catheter, enabling the bacteria to travel into your bladder where they can grow. A bloodstream infection can occur when you have a central line in your vein, which is a slender tube used to deliver fluids or medications into a large vein near your heart. Bacteria can enter the skin around the insertion site or directly into your bloodstream, where they can cause infection. Pneumonia can result when you are on a ventilator or breathing machine.
Bacteria can enter your throat while you are being placed on the ventilator. Then you may inhale the bacteria into your lungs, leading to infection that can cause pneumonia. What is the magnitude and sequelae of healthcare-associated infection? You have 5% chance of contracting healthcare-associated infection if you are admitted to the hospital. دي الإحصائيات الأمريكية. بتقول إنه 1.7 million people per year get infected during hospital stay، وده طبعا بيزود البردن المالي على الأفراد وعلى المؤسسات ونظام الصحة في مصر وفي العالم طبعا. الهيلث كير associated infection بيزود length of hospital stay، وده بيستتبعه إجراءات وبردن مالي وزيادة لمعدل الإشغال في المستشفى، وزيادة لاستهلاك المضادات الحيوية اللي هي مش بس ليها تكلفة عالية، هي كمان بتبقى مرتبطة بأنه الميسيوز of antibiotics بتعمل development of multi-drug resistant strains اللي بيبقى صعب بعد كده إن هي تتعالج وبتؤدي غالبا إلى mortality. والحقيقة عندنا خبر صادم إن health care associated infections can kill people each year more than the sum of breast cancer and the prostate cancer combined can do. يعني الناس بتموت من الانفكشنز في المستشفيات أكتر ما بتموت من حاصل الحالات اللي بتموت من البريست كانسر والبروستات كانسر مع بعض. متهيألي ده كده واضح جدا ايه أهمية ان احنا نمنع الهيلث كير associated infection ويبقى عندنا بروجرام قوي للinfection prevention and control. طيب what are the possible reservoir؟ يعني ايه reservoir اصلا؟ يعني place where the organism أو infectious agent can survive but may or may not multiply. يعني ده مكان الأورجانيزم موجود فيه whether actively multiplying, replicating or not، وهيحصل منه transmission للinfectious agent للsusceptible host. مين البوسيبل ريزرفوار اللي يحصل منهم health care associated infection؟ أول حاجة اللي احنا عارفينها كلنا العيان، المريض نفسه ممكن يبقى معدي. تاني حاجة الهيلث كير بيرسونال، الدكتورز والنيرسز والتكنيشنز، كل دول ممكن يكونوا كاريرز للإنفكشن من غير even ما يظهر عليهم أعراض. الفيزيتورز اللي داخلين المستشفى ممكن يكونوا كارير لإنفكشوس ايجنت. الهيلث كير equipment، الأسطح والمستلزمات والأجهزة اللي المرضى بتتعامل معاها. الانانيميت environmental sources، المية، المفروشات، الأكل، الأسطح، كل دي مصادر ممكن الآلات، المستلزمات اللي بستخدمها مع العيانين، كل دول reservoir for health care associated infection. ايه possible sources of infection؟ أول حاجة الانفكشن ده ممكن يكون endogenous self auto infection. يعني إيه؟ يعني الانفكشن ده هيحصل من البيشنت own organism. يعني برضو إزاي؟ يعني الفلورا of the patient اللي هي المايكرو أورجانيزم اللي متعايشة في ال different areas of the patient himself هي commensal وmutual، قاعدة معاه ما بتعملوش أي مشاكل، بالعكس ممكن يكون ليها beneficial effect بشرط إن هي تكون موجودة في مكانها. بمعنى إن النورمال فلورا اللي موجودة في الكولون هي متعايشة جوه الكولون، لكن لو خرجت جوه الكولون وبقت موجودة في حتة تانية زي مثلا اليورينري تراكت هتعمل يورينري تراكت انفكشن، لو على دخلت في ووند هتعمل ووند انفكشن رغم ان هي من الفلورا of the patient himself. بقى الترانسميشن of E. coli مثلا من الكولون إلى اليورينري تراكت انفكشن، زي إن أنا أكون بركب كاتيتر للعيان وما عملتش انفكشن كنترول ميجرز، ده أشهر إكزامبل. أو إن أنا بركب كاتيتر أو بعمل سيرجري زي ما قلنا،
أو إن أنا أعمل proper use للأنتيبيوتكس فيعمل selection للفنجل infection ويعمل candidal infection نتيجة intake of antibiotic من البيشنت own flora. Exogenous sources of healthcare associated infection include all the previously mentioned reservoirs like cases, the patient, the carriers, from healthcare providers and visitors, from contaminated devices and environmental services, etc. Possible routes or mode of transmission include direct contact, direct touch of contaminated surfaces or patient, indirect contact through inanimate object, like when the environmental surfaces are contaminated with excreta of the patient or blood or discharge, and we touch the contaminated surfaces, and through contaminated hands we catch infection. Droplet infection, when you come into contact with the source of infection through respiratory mode, direct contact, or airborne, where the organism is minute particles that kept suspended in air for a long time, and we do not need to contact the patient directly, but the particles are suspended in air. We have what's called the chain of infection. All of these are already taught in the previous basic bacteriology lectures, where the infectious agent is present within a reservoir, and it gets out of the reservoir by portal of exit through the mode of transmission and portal of entry. They will be delivered to the susceptible host, and do not forget the transmission through water and food. Predisposing factors for healthcare-associated infection include impairment of the general host defense, impairment of local host defense. General host defense is impaired في extremes of age. الجيرياتريكس, النيوبورn مثلا, are more susceptible to infection. Underlying disease causing immune suppression like diabetes mellitus, like organ transplantation, like kidney failure, or local impairment of the host defense by surgery or by introducing devices like cannula or catheters. They break the intact surface, skin surface, which is the first line of anatomical barrier. Outcome of infection depend on the balance between the organism with all its pathogenicity and virulence and the route of entry and the dose, etc. On one hand. On the other hand is the immune system, non-specific immune response by contact anatomical barriers, or the specific immune response humoral and cell mediated. To sum up, we have epidemiological interaction. We have the host with all the variables, the age, the sex, the race, the occupational diseases, the underlying conditions, the associated illness, drugs, medication, immune suppressives, etc. The agent by its nature, sensitive or resistant, bacterial, viral, fungal, the dose, the mode, etc. And the environment with all the variables that could promote or inhibit infectious process. What are the microorganisms commonly causing healthcare associated infection؟ الحقيقة الجدول ده هيفضل معانا طول ما احنا بندرس مايكروبيولوجي في البري كليركشيب فيز في السنوات بتاعة البيزك ساينسز. عايزين يبقى الجدول ده معانا. نوع الانفكشن، السايت، urinary tract infection, surgical site infection, upper respiratory, lower respiratory, catheter related, gastrointestinal, etc.
and the causative microorganism. خلي دايما الجدول ده معاك. كل ما هتبتدي في الموديولز هتاخد urinary tract infection، هنقول لك الأورجانيزمز دي commonly causing urinary tract infection، منهم كذا وكذا وكذا مشهورين ان هم بيعملوا الانفكشن ده في المستشفيات. هتسجلها عندك، يبقى انت step by step بتجهز نفسك تربط الموديولز ببعض وتربط الأورجانيزم بالكلينيكال سيناريوز. It's time to prevent and control the spread of healthcare-associated infection. That's why we should work together by having infection prevention and control programs, whether national or international guidelines. We have infection control team، فريق منع ومكافحة العدوى اللي بيطبق السياسات according to the guidelines to prevent infection or to diminish the spread if it happened. بنشتغل على ايه؟ نمنع chain of transmission. احنا اتفقنا ان chain of transmission reservoir, exit mode of transmission, entry للsusceptible host of the causative agent. يبقى انا بشتغل ان انا اقطع الدايرة دي. اقطع الدايرة دي ازاي؟ أول حاجة بشتغل على إنه reservoirs دي تبقى تقريبا مش موجودة أو minimized. بشتغل على إنه لو حصل حالة في infectious agent، في مرض، في disease، في حاجة معدية، بعمل early diagnosis، بعمل proper treatment، بعمل isolation if needed، بعمل vaccination to prevent الانفكشن إذا كان حاجة vaccine preventable. وطول الوقت بعمل حاجة اسمها standard precautions of infection prevention and control. So break the chain, it's in your hands. شفنا في الفيديو اللي فات حاجات كتيرة قوي مهمة. ابتدت من انه مجرد health care provider واحد ما عملش proper hand hygiene وملبسش الجلوفز فلمس العيانين بإيديه unprotected، ما كانش لابس جلوفز وعمل هاند هايجين، وبعدين ابتدى يتعامل مع المرضى فابتدى يبقى colonized. الهالو الأصفر اللي احنا شايفينه حوالين العيان ده معناه ان هو فيه infectious agent. ابتدى الهيلث كير بروفايدر يبقى infected من العيان، وابتدى يعمل spreading للإنفكشن في areas كتيرة قوي في المستشفى. شفنا انه عمل spread لعيانين تانيين، شفنا انه ما كانوش infected وهم ابتدوا يعملوا spread للإنفكشن لهيلث كير بروفايدرز وللفيزيتورز اللي جايين لهم. شفنا ان الهيلث كير بروفايدر ده عمل spread للإنفكشن في الانفيرومنتال سيرفيسز، الكاونتر توبس، الكمبيوترز، الماجازينز، الووتر ديسبنسر، التويلتس. كل الناس ابتدت تبقى infected من مجرد انه الناس ما التزمتش باجراء الهاند هايجين والبروتكتيف جلوفز. وشفنا في الاخر انه في ناس من قلب المستشفى بقت colonized زي الفيزيتورز وخرجوا بالعدوى عشان يعملوا لها spread في المجتمع. يبقى احنا نقلنا الهيلث كير associated infection كمان إلى community acquired infection بإن احنا ما التزمناش بإجراءات الانفكشن prevention and control بسيمبل تكنيك اللي هو الهاند hygiene. What are the infection control strategies? We have two main strategies. The first strategy is the standard precautions. Standard precautions are the primary standard precautions is the primary strategy to prevent the transmission of infection from both recognized and unrecognized sources. The standard precautions are applied to the body fluids, the mucous membrane, the non-intact skin, and we consider all of these are infectious materials. Standard precautions الاحتياطات القياسية لمكافحة العدوى، الإجراءات القياسية الأولية
المطبقة طول الوقت لمنع انتقال العدوى من المصادر المعلومة اللي هي البيشنت والغير معلومة اللي هي كل الحاجات اللي عملنا لها ليستنج، سواء الريزرفوارز اللي هم الكاريرز، اللي هم الفيزيتورز، اللي هم الهيلث كير بروفايدرز، اللي هم الانيمالز، الانسكتس، الانانيميت اوبجكت، قلنا الاكل، قلنا الشرب، قلنا الملايات، قلنا المستلزمات، قلنا الهواء، قلنا الميه. كل دي مصادر ممكن تنقل عدوى وتبقى غير معلومة وغير محددة. عشان كده احنا عندنا اجراءات طول الوقت applied لكل الايتمز دي علشان نمنع انتقال العدوى منها. الانفكشن كنترول استراتيجي التانية اللي هي الترانسميشن بيزد ايزوليشن بريكوشنز. لما اكتشف ان عيان مريض بمرض معدي highly transmissible organism، في الحالة دي بأبلاي الايزوليشن بريكوشنز above the standard precautions. يعني standard precautions ما بتقفش أبدا، لكن بزود عليها إجراءات العزل. إجراءات العزل دي بحدد مواصفات غرفة العزل، isolation room criteria depends on the mode of transmission of the illness. يعني لو العيان مريض بمرض بينتقل عن طريق الدروبلتس بنعمل droplet based isolation precautions، أو airborne isolation precaution، أو contact isolation precaution. standard precautions زي ما قلنا applied على البلد، البادي fluids even if not contaminated visibly with blood. كل البادي fluids are infectious except the sweat. And the elements of standard precautions include. دلوقتي هنقول ايه هم الايتمز بتوع الستاندرد بريكوشنز، وبعد كده نبتدي نتكلم على واحد واحد منهم بالتفصيل. مش بالتفصيل قوي، احنا بناخد اوتلاين، لكن طبعا هنعرف ببساطة هم ايه. اول حاجة الهاند هايجين، respiratory hygiene or cough etiquette, personal protective equipment, the PPEs, safe work practices, environmental services control, safe injection and aseptic techniques, proper handling of patient care equipment, proper reprocessing of textile, safe disposal of waste including sharps. تعالوا نشوف الاكتيفيتي اللي هنعملها دلوقتي. quiz. Put true or false for each of the following statements about definition of healthcare associated infection. خدوا نص دقيقة افتكروا فيها what was the definition of healthcare associated infection، وبعد كده نقرأ الديستراكتورز أو الاختيارات اللي هنختار منها وندور على الإجابة اللي احنا عرفناها. They are infections acquired during the course of receiving treatment. They were incubated on hospital admission of patients, usually occurring less than 48 hours after admission. مين الصح في الاختيارات اللي فاتت؟ They are infections acquired during the course of receiving treatment، واتفقنا إنه بشرط they were not incubated on hospital admission and were not present on hospital admission, and they appear after 48 hours from admission at least. يعني ممكن تظهر بعد كده كمان، وممكن تظهر even بعد البيشنت ما يخرج ويروح بيته. وقلنا في مثالين مشهورين، السيرجيكال سايت انفكشن والبيشنت اللي مركبين devices، والبلاد بورن باثوجينز اللي هي الانكيوبيشن بيريد بتاعتها up to months. السؤال اللي بعده standard precautions are designed to reduce the risk of infection transmission from which of the following. احنا قلنا ال standard precautions are applicable على A. في اختيار recognized and unrecognized sources،
HPV infected patients only, HIV infected patients only, both HPV and HIV infected patients. طبعا احنا اتفقنا ان الستاندرد precautions هي primary strategy to prevent the infection transmission from both recognized and unrecognized patients. اوكي. طيب نبدأ في أول حاجة في الستاندرد precaution the hand hygiene. Take 1 minute to look carefully at this picture and reflect. What will be your comment? Exactly. Hands could be contaminated and colonized with microorganisms that are not seen by naked eye, even the hands are visibly clean. ايدينا ممكن يكون شكلها نظيف ومفيش فيها اي مشاكل خالص، لكن مايكروسكوبيكالي لو بصيت بالعدسة المكبرة او خدت سواب وعملت كلتشر هنتفاجئ بكمية المايكرو اورجانيزمز اللي موجودة، سواء كانت متعايشة معانا يعني commensals موجودة in relation للجسم المايكرو الفلورا، أو إن هي تكون colonized بpathogenic microorganism، ودي طبعا ليها دور كبير في transmission of infection especially transient flora الموجودة في superficial layer of the skin. علشان كده من standard precautions بتاعتنا إجراءات hand hygiene. Definition: hand hygiene is a general term that applies to hand washing, antiseptic hand rub or surgical hand antisepsis. يعني إيه؟ يعني hand hygiene اللي هي مصطلح كبير اسمه نظافة الأيدي، يعني إيديا تبقى نظيفة بمعنى إيه؟ بمعنى إن هي آمنة إن أنا أعمل بيها إجراء لا مريض without transmission of infection مني أو إلي أو إلى العيان والعكس. يبقى بعمل إجراءات with safe hands without transmission of infection from or to the patient or the healthcare providers. يبقى في منها أنواع، في simple hand washing اللي هو المية والصابون، الروتين hand washing زي اللي بنعمله في بيتنا، في antiseptic hand rub إن أنا بعمل rubbing بالألكحول، في surgical hand antisepsis سواء بمادة مطهرة زي البيتادين 7.5% قبل العمليات الجراحية، أو باستخدام الكحول رب مخصص مضاف إليه مواد تخلي له prolonged effect. تعالوا نتكلم شوية بالتفصيل. يبقى الهاند hygiene is the primary measure to reduce risk of transmitting organism to patient and healthcare personnel. hand washing هي يبقى الهاند واشنج زي ما قلنا ان انا بغسل ايديا بالميه والصابون when hands are visibly dirty، يعني في biological material، في organic material، في اتساخات، في ملوثات واضحة، أو لما أكون بتعامل مع patient infected by spore forming bacteria. السبورز مش بتموت غير بالاسترلايزيشن، وبالتالي لما أكون بتعامل مع حالة infected بسبور فورمينج بكتيريا ماليش حل في الهاند هايجين غير السوب اند ووتر عشان أعمل ريموفال للديرت ماتيريال والسبورز علشان أتخلص منها، لأن مفيش أي مطهرات هتشتغل عليها زي ما اتفقنا السبورز بتموت بالاسترلايزيشن. يبقى أنا عندي two strong indications لازم أستخدم فيهم المية والصابون when hands are visibly dirty أو فيها blood أو body fluids، أو when you are dealing with patient infected by spore forming bacteria. Otherwise عندنا حاجة اسمها alcohol based hand rub. rubbing hands with alcohol. rubbing hands with alcohol ده مهم قوي ليه؟
لأنه الألكحول سهل يبقى معايا، أحطه في عربية الغيار بتاعة الإجراءات اللي بعملها في المستشفى، أحطه على مداخل العنابر، أحطه على سرير العيان، أحطه على كاونتر التمريض، أشيله معايا في أي مكان داخل أو خارج المستشفى. وكلنا بقينا أورينتد بالقصة دي من ساعة الكوفيد 19. طيب يبقى أنا طول الوقت ممكن أستخدم الألكحول هاند دروب طالما إنه إيديا مفيش عليها ملوثات عضوية أو مش بتعامل مع مرض بينتقل عن طريق السبور فورمينج بكتيريا. ده بديل للروتين هاند واشنج اللي هو إيثايل ألكحول 70%، بيضاف إليه بعض الإيمولينز، بعض فيتامين إي، مرطبات، جليسرين. ليه؟ علشان لما الألكحول يحصل له evaporation ممكن بياخد المية اللي موجودة في الجلد فيعمل دراينس للسكين ويعمل مايكرو أبريجنز اللي هي بعد كده ممكن تبقى مصدر للعدوى. فعلشان كده الألكحول رب هو الكحول اللي بنحط عليه بعض المرطبات علشان يمنع جفاف وتشقق الأيدي. ده فايدته إيه؟ إن هو بيعمل كيلينج للترانزينت فلورا بتاعة السوبرفيشال لايرز اللي موجودة على السكين، وطبعا لو في أي حاجات باثوجينيك كولونايزنج السكين، وممكن يقلل جزء من الريزيدنت فلورا على عكس الهاند ووش السيمبل الروتين اللي كان بس بيعمل ريموفال للأورجانيك ماتيريال ومعاها أي مايكرو أورجانيزم من السوبرفيشال لاير اللي ممكن تبقى موجودة، وهناخد الكلام ده بالتفصيل في السكشن البراكتيكال. What's antiseptic hand wash؟ يبقى الروتين hand wash كان ماء وصابون فقط لا غير. Antiseptic hand wash هو washing hands with water and antimicrobial soap containing antiseptic agent. أشهر حاجة البيتادين 7.5% اللي مشهور في المستشفى باسم البيتادين الرغوي، وده شكله وملاحظين إن هو بيتحط في حاجة لونها غامق علشان هو فوتو سنسيتيف بيتكسر بالضوء، ودي حاجة مهمة عشان أحافظ على الكفاءة بتاعته. أمال الأنتيسبتيك هاند راب هو إيه؟ هو إن أنا بستخدم أنتيسبتيك هاند راب برودكت، يعني هو زي مثلا الكحول بس مضاف إليه مادة ليها ريزيديوال إفكت بتعمل تأثير طويل المفعول زي الكلور هيكسيدين applied to all surfaces of the hands for 60 to 90 seconds without rinsing. يعني إيه؟ يعني أنا مثلا بعمل إجراء تداخلي للعيان، بعمل عملية جراحية، بركب سنترال لاين، بركب يورينري كاتيتر، يبقى الروتين هاند ووش أو الروتين الألكول رب الكحول 70% مش كفاية، محتاجة حاجة تانية مضافة إليه زي الكلور هيكسيدين ليها prolonged effect. بحطها على ايديا لمدة 60 إلى 90 ثانية وبعمل بيها رابنج ومش بغسلها بعد كده، وبوصل بيها للليفل above the elbow. وطبعا هتاخدوا الكلام ده برضو في العملي علشان تو مينتين الإفكت بتاعها لفترة طويلة تسمح إن أنا أعمل إجراءات تداخلية للعيان safely. Antiseptic detergent preparation have persistent antimicrobial activity اللي هي أنا لسه قايلها لكم بيفضل محافظ على الستيت unfavorable for the growth of microorganism لفترة طويلة نتيجة الرابنج لمدة 60 ل 90 ثانية بالكلور هيكسيدين added to the alcohol أو لمدة دقيقتين ل3 بالبيتادين 7.5%. surgical hand rubbing أو anti-sepsis أو scrubbing. يعني إيه بقى؟ surgical hand anti-sepsis إزاي أنا بتعامل مع إيدي عشان أحضر نفسي للإجراءات الجراحية بالجراحين pre-operatively. بجهز نفسي إزاي؟ سواء إن أنا بعمل مية وصابون لليفل up to the elbow followed by البيتادين 7.5% لمدة 5 دقايق، وبعد كده بنشف ايديا بفوط معقمة وبلبس جلافز ستيرايل وبلبس surgical attire ستيرايل وبعمل الإجراء الجراحي، وده to eliminate transient and reduce resident flora
أو إن أنا بعمل الكلام ده باستخدام الألكحول المضاف إليه كلور هكسيدين لمدة 60 ل 90 ثانية زي ما اتفقنا without rinsing، يعني بعمل الرابنج وبسيبه على ايديا وما بنشفش ايديا خالص، وده بيبقى كافي لان انا اعمل الاجراء الجراحي. وهتاخدوا الكلام ده وتتفرجوا على فيديوز خاصة بيه في العمل. What are the indications for hand wash؟ دي قلناها بس هنفتكر تاني. visibly dirty أو soiled أو dealing with the patient infected by spore forming organism. otherwise ممكن استخدم الالكحول رب لو مفيش الحاجتين دول. When do you perform hand hygiene؟ ال WHO قالت لنا إن في 5 moments لازم ألتزم فيهم بإجراءات الهاند هايجين. أول حاجة moment 1 before touching a patient. يعني إيه touching a patient؟ يعني non-invasive، يعني بسلم على البيشنت، يعني بقيس له الفيتال داتا، يعني بقيس البلاد بريشر، يعني بعمل له positioning في السرير، يعني بعمل له feeding، يعني بساعده يلبس، بساعده يقوم. يبقى ده before touching a patient. تاني حاجة before cleaning or aseptic procedure. قبل ما ادخل العيان اعمل له اجراء تداخلي. الاجراء التداخلي ده من اول ان انا اركب له urinary catheter، اركب له peripheral cannula، اعلق له محلول، اعمل له blood sampling، ادخل العمليات اعمل له عملية جراحية. وطبعا في الحالة دي يبقى احنا بنتكلم في surgical rubbing او scrubbing مش routine hand hygiene. moment 3 after body fluid exposure risk وafter procedure. يعني لو كان في احتمالية للتعرض لسوائل الجسم. تعرض لسوائل الجسم دي زي ايه؟ زي مثلا كيس حد بيغير كيس البول بتاع العيان، الدرنقة اللي فيها بعد العمليات الجراحية مثلا بمسكها وبص عليها واشوف اذا كان في كمية مثلا الدم او الباس اللي خارج قد ايه. أي حاجة فيها risk of body fluid exposure لازم بعدها مباشرة أعمل إجراء hand hygiene. وطبعا بدل في body fluids هيبقى أنهي نوع؟ صح، hand wash بالماء والصابون. moment 4 after touching a patient. بعد ما خلصت إجراء للعيان إن شاء الله إن أنا عملت shaking hands للعيان صباح الخير وسلمت عليه، يبقى بعد touching the patient لازم أعمل إجراءات hand hygiene. alcohol rubbing is enough. خامس حاجة after touching patient surrounding. البيشنت surrounding دي اللي هي البيشنت زون، اللي هي سرير العيان والكومود ولو في أي أجهزة محطوطة حواليه لغاية ما أقفل الستارة اللي حواليه. دي البيشنت زون اللي هي بعتبرها contaminated، وأي touching للبيشنت زون تساوي على طول indication of hand hygiene. These are the 5 moments of hand hygiene according to the WHO منظمة الصحة العالمية. دي البيشنت زون زي ما احنا اتفقنا اهو. البيشنت موجود في سريره بمحاليله بالكومود بتاعه بكل الحاجات اللي تخصه، كل ده البيشنت زون. يبقى لو عملت تاتشنج للبيشنت زون دي moment 5 اللي هي contact with patient zone. before touching patient دي moment 1. ادي البيشنت زون ودي الهيلث كير زون. touching البيشنت زون يبقى دي moment 5. ساعات يحصل coincidence between two moments، يعني أنا مثلا هنا خلصت إجراء مع العيان after touching the patient عملت moment 4 وبعد كده رحت البيشنت تاني عشان أفحصه، يبقى دي before touching a patient جم الاتنين بإجراء hand hygiene واحد. How to perform hand hygiene. عندنا دلوقتي 2 فيديوز، واحدة بتورينا ازاي اعمل hand wash بالمية والصابون ودي هتبقى من 30 ل 60 ثانية، وبعدين واحدة تانية الالكحول رب من 15 إلى 30 ثانية. تعالوا نتفرج عليهم مع بعض.
Hand washing should take you about 1 minute. Use a timer or count from 1 to 10 in each of the following steps. Wet hands with water and apply enough soap to cover all surfaces of the hands. Let the water run smoothly to avoid touching the tap later on. Rub hands palm to palm to obtain a good quantity of foam. Then rub right palm over the back of left hand with interlaced fingers, and vice versa. Rub again palm to palm with fingers interlaced. Rub the back of your fingers to opposing palms with fingers interlocked, repeating this action for each hand. Rub rotationally left thumb clasped in right palm, and vice versa. To clean the tips of the fingers, rub rotationally backwards and forwards with clasped fingers of right hand in left palm, and vice versa. Rinse hands thoroughly with running water. Dry hands thoroughly with a single-use towel. If the tap is not elbow operated, use this towel to turn off the tap without touching it directly. Your hands are now clean and safe. Please note that this technique is not appropriate when hands are visibly dirty or after using the toilet. In these cases, hand washing is required. Hand rubbing should take you 20 to 30 seconds. Use a timer or count 1, 2, 3, 4, 5 in each of the following steps. Apply a palmful of alcohol-based hand rub in a cupped hand, enough to cover all surfaces of the hands. Rub hands palm to palm, then rub right palm over the back of left hand with interlaced fingers, and vice versa. Rub again palm to palm with fingers interlaced. Rub the back of your fingers to opposing palms with fingers interlocked, repeating this action for each hand. Rub rotationally left thumb clasped in right palm, and vice versa. To clean the tips of your fingers, rub rotationally backwards and forwards with clasped fingers of right hand in left palm, and vice versa. Once dry, your hands are now clean and safe. Activity quiz. What is the primary most effective measure to reduce the risk of transmitting organisms to patient and healthcare personnel? The primary most effective measure to reduce the risk of transmitting organisms to the patient and healthcare personnel من غير ما أفكر الهاند hygiene بكل أنواعه. Hand hygiene, definitely. Wearing personal protective, it's not the primary most effective. Proper handling of patient care equipment, environmental surface control، كل دي حاجات أساسية من الستبس بتاعت الستاندرد precautions، لكن مش البرايمري most effective. طيب عندنا بعد كده حاجة اسمها respiratory hygiene and cough etiquette. طبعا respiratory hygiene and cough etiquette دي احنا سمعنا عنها وعايشناها كويس قوي مع الاريا of COVID-19. الهدف منها ان انا بستخدمها مع الناس اللي عندهم respiratory tract infections و could transmit the infection through sneezing and coughing. فبالتالي لازم apply الcough etiquette أو respiratory hygiene اللي هي ايه بقى؟ زي ما احنا شايفين كده ببساطة شديدة ان انا اثناء الكحة او العطس او اي اجراءات اللي هي ممكن تؤدي الى خروج respiratory secretions لازم to cover السنيزنج او الكافينج بتيشو، وبعد كده ارمي التيشو في باسكت بتتفتح بالقدم او بتتفتح
non-touch تكنيك أيا كان شكلها أو طريقتها، علشان إيديا ما تبقاش ملوثة من الباسكت ولا نلوث الباسكت بإيديا اللي فيها المنديل. وبعد كده أعمل هاند هايجين واغسل إيديا بالمية والصابون. إذا كان ده غير متاح، مفيش تيشوز، مفيش باسكت، مفيش مية وصابون، ملحقتش أعمل الكلام ده كله، فبدور وشي الناحية التانية بعيد عن surrounding people اللي حواليا، وبنكح أو بنعطس في القلبو. ليه بنكح ونعطس في القلبو أو في السليفز over the elbow؟ ليه؟ to keep the hands clean. ليه؟ لأن أنا لو عملت coverage للسنيزنج والكافينج بإيديا، صحيح أنا عملت coverage لكن إيديا بقت contaminated، ونرجع للtransmission of infection through contaminated hands بالdirect والindirect contact. يبقى التكنيك ده applied to any person with signs of illness including on entering healthcare facility. شفنا كتير دلوقتي برضو في الاريا بتاعة الكوفيد 19 ان في فحص بصري على كل البوابات بتاعة اماكن الدخول للمناطق العامة والكليات والمستشفيات وخلافه، واي حد عنده respiratory manifestations لازم أشيك ده specifically إن هو يكون wearing mask. وطبعا في الاريا بتاعت الأوبئة كل الناس لازم تكون لابسة الماسك، مش بس اللي عندهم respiratory symptoms. Respiratory symptoms including cough, congestion of the nose, rhinorrhea, increased production of respiratory secretion. يبقى cover up your coughing and sneezing, turn your head away from others, use tissue to cover the nose and mouth, drop it into a waste bin زي ما احنا شايفين non-touch بتتفتح بالأدب. If no tissues, use your sleeve at the elbow. Clean your hands after discarding the tissue using soap and water or alcohol gel for at least 15 seconds. لو شفنا في الأماكن بتاعتنا في أماكن الانتظار مثلا في المستشفيات، في العيادات، في الاستقبال، حتى لو احنا مش في اريا فيها أوبئة وشفنا ناس قاعدة عندهم respiratory manifestations، فعلى طول بطلع أديهم ماسك و ask them to cover their nose and mouth، و preferably إن أنا أحط الساينز بتاعة الكاف اتيكيت في الويتنج areas وتكون محطوطة بالصور عشان الصورة بتبقى ملفتة للنظر أكتر، حتى الناس اللي ما بتعرفش تقرأ والكلام مكتوب بلغة غير لغتها، إنجليزي مثلا وهم ما بيقروش إنجليزي، أو عربي وهم لا يعلموا القراءة والكتابة، فالصورة بتبقى واضحة. Quiz 3. Standard control measures for patients suffering from cough and rhinorrhea include all the following except. طبعا standard precaution cough and rhinorrhea عرفنا على طول ان احنا بنتكلم على الcough etiquette. cover mouth during cough اكيد. dispose tissue in non-touch receptacle طبعا احنا لسه شايفين الصورة. spatial separation for 2 feet اعمل التباعد الجسدي. wear surgical mask طبعا. مين بقى except social distancing for up to 2 feet. revise the lecture ونشوف spatial space أو physical distance مفروض تكون قد إيه في respiratory manifestations. عايزين نعمل الأسايمنت دي وهنستلمها منكم في section العملي. list different components of standard precautions, enumerate common reservoir associated with healthcare associated infection, explain endogenous sources of healthcare associated infection, and thank you.